Para los 40 principales les quería contar sobre el tema de lo que ha pasado en la Deep Web, sobre ciertos clanes o grupos o sectas que se han encargado de secuestrar gente, de no sé, de marcar territorios en bosques de Estados Unidos. Y pues yo me adentré en este tema, entrando a la Deep Web. No lo recomiendo, no lo recomiendo para nada. Todo para entrar a la Deep Web, hay que tener muchas seguridades y pues es muy peligroso, es muy peligroso. Entonces yo me estoy adentrando en estas sectas y cuando logré comunicarme con canadiense, un canadiense que aseguraba estar dentro de una, él me empezó a relatar muchas cosas que tenían que ver con este tipo de cosas. Y entre esto, ellos me tocaron el tema de que tenían como tipos de granjas repartidas en Massachusetts, en Estados Unidos. Yo sé que sonará loco, yo no sospecho, yo no espero que me esté mintiendo este usuario. Obviamente yo lo estoy hablando anónimamente, él me estuvo comentando todo esto y pues han tenido gente secuestrada y pues espero que lo que me diga sea cierto. No afirmo, pero la forma en la que él me escribía, cómo tenían todo organizado, cómo buscaban a la gente, cómo triangulaban a personas que daban con el paradero de este tipo de sectas, que los comunicaban al gobierno y todo. Esto es demasiado confuso, pero el chiste es que este tema tiene muchas profundidades. O sea, como dicen por ahí, la realidad supera la ficción. O sea, con decirte que tenían lugares donde mataban gente, donde hacían un poco de cosas sospechosas. O sea, para terminar de decir, donde hacían actividades de narcotráfico y todo. Ok, esta fue mi pequeño relato. Reportando sintonía desde Pamplona, también desde Bucaramanga, desde Cúcuta, desde Manizales. Esta es la historia de la señora y del hijo, es real, en un programa llamado La Mano Peluda que recomendaron hace varios días en Insomnia. Existe una historia igual del niño que había tenido otra vida, es muy buena. Debería ponerla, Chancho, la buena, parcero, desde Villavo, John Sorza. Sí, hemos hablado incluso de poner historias clásicas, ¿no? Hemos hablado de poner algunas historias de las que compartíamos hace muchos años con Héctor Contreras. Y sí, La Mano Peluda, de hecho, continúa, pero pues ya no está el presentador original porque él falleció y hay demasiados homenajes o demasiados audios de La Mano Peluda de este programa mexicano en YouTube. ¿Qué dice este oyente? 316-528-1000. Hey, ¿qué más, papá? Qué bacano que estás de nuevo con el tema de insomnio. No soy muy de escribir y de mandar mensajes, pero soy muy fiel a los 40. Ya que se volvió a viral el tema de esta niña, lo del compadre ese que se desapareció comido por la mujer esa. Bueno, como el parcero anterior, eso ya es un creepypasta pues que se volvió muy viral y ya se volvió tanto copy-paste y sacan muchas versiones. La versión que yo me la sé es que eso va más que todo por el tema de la pata sola. Resulta que la versión que yo me la sé pues es que una parejita, pues parceritos, iban por un bosque, por una selva y pues está prohibido pensar en la tentación carnal cuando uno va por el monte porque pues se le parece parecer un espíritu, cosas así. Entonces uno de los pelados dice que que rico tuviéramos una chimbita hasta ahora acá, para no pasarla tan mal, que no hay que. Y pues se le apareció ese espíritu reencarnado en el cuerpo de mujer. Y en el camino se encontraron una cabaña. Desde mis que vamos a amanecer acá. Cuando ellos dos hablando solos, es que bueno, ¿quién va primero? ¿Vas vos o voy yo? Entonces cuando va a ir el más ahí, no, voy yo. En esa cabaña había un camarote. Estaban acostados. El camarote, pues el man con el está arriba, con la muchacha. Y claro, cuando estaba quejese y el otro
empezó a regañar y es que deja la olla pues, deja dormir, que no hay que. Bueno, más o menos así pues como la historia de ese copy-paste. Cuando él sintió que caían unas gotas en la cara, esas gotas, cuando él, claro, él le había apagado las velas, cuando le dio por alumbrar, no sé, fue con una linterna con que nota que esas gotas eran sangre. Él arrancó a correr, desesperado, gritando esa cosa, ese espíritu que estaba comiendo el parcero, detrás de él, cuando él resbaló y cayó en medio de un rebaño, si lo así, pues en medio de un grupo, un numerito de vacas, de ganado. El espíritu ese se regresó. Resulta que en tiempos de antes, tantas versiones de la pata sola dicen que fue que una de esas vacas, algo así, se le comió la pierna a una muchacha, sea porque se le quedó metida entre la comida del animal o algo así. Entonces que la pata sola le tiene miedo a las vacas por eso. Entonces por eso ve que no lo atacó más. Entonces más o menos, o sea, son creepypasta, muy bacano la historia de la niña y todo eso, el compadre y todo eso. No es por hacerla quedar mal, puede que sea verdad como puede que no, pero sí es muy similar a la historia que todos sabemos. Ven y te cuento una historia. ¿Cómo te parece que en mi casa nosotros tenemos un Golden Retriever, Manolo? Cuando una vez mi madre, como a las 3:20 de la mañana, me despertó toda asustada, que Manolo no estaba en la casa. Manolo duerme en un sofá cama en la sala. Estaba mamá toda asustada, yo me levanté asustado y a la vez llorando, que Manolo para mí y para mi mamá es un hijo. Él tiene 3 años, es un niño. Lo buscamos por toda la casa, salimos al balcón, no estaba en el balcón, en la sala no estaba, prendimos las luces de toda la casa, las luces del baño, del comedor. Salí a la calle, pensé que de pronto se había quedado afuera. En ese momento teníamos un inquilino, y el inquilino también se levantó asustado pensando que cuando él salió a fumarse un cigarro el perro se hubiera quedado en la calle. Yo llorando, buscándolo por toda la casa, Manolo por ningún lado, no en el sofá. Yo lo llamé y Manolo, cuando uno lo llama, él ahí mismo sale, ahí mismo moviendo la colita a ver qué es lo que uno quiere. Manolo por ningún lado. Cuando entonces, no, yo desesperado, yo no voy a ir a trabajar, yo iba a buscarlo por todo el barrio. Cuando, no sé, de un momento a otro, Manolo en el sofá, aparece en el sofá de la nada. O sea, es muy extraño porque él cuando uno lo llama, ahí mismo sale, ahí mismo aparece, ahí mismo pues que como quien dice, a ver papá, ¿qué querés? Y lo buscamos por toda la casa, luces prendidas, yo llorando, mi mamá llorando y él por ningún lado. Pero apareció en el sofá y nosotros hacíamos nada, hemos buscado en el sofá y no estaba en el sofá. No sé, dicen por ahí que los perros, los gatos son guías espirituales. De pronto que dicen pueblos que saben. Yo averiguo en grupos de terror de Facebook, como los perros, los gatos son guías espirituales, que de pronto él se va a acompañar a alguien o va a guiar a alguien, no sé. Eso fue lo que nos pasó con mi Golden. Y lo de la historia de la niña, sí, pues no vaya a pensar que pronto nos la estamos gozando algo, pero es muy popular, es muy viral. Muy buenas las historias que dejan los oyentes. Si quieren pasarse por mi Twitter, @elchancho414, ya están las noticias que comentamos, las noticias paranormales, y a la vez este maravilloso audio que escuchamos del tema de el apagón más extraño del mundo en Nueva York de los años 60, que supuestamente tiene que ver con algunos ovnis. Pues también ya está la información al respecto para que vean todo lo que comentamos aquí al aire. 316-528-1000, este oyente dejó esto. Muchachos, un saludo desde Bogotá, alegrándome mucho por volver a escucharlos después de tanto tiempo. Regresando con mi hermano, somos fieles oyentes de ustedes hace muchísimos años, desde muy pequeños. Quiero contarles que en aquel momento que empezamos a escucharlos ustedes, por allá en el 2005-2006, Cristian, aproximadamente, no teníamos televisor en la casa y ustedes eran el domingo de nosotros. Más que una historia, pues felicitarlos de que estén de vuelta
Súper, súper volver a escucharlos. Un saludo para todos y genial, insisto, genial volver a saber del programa, volver a saber de ustedes porque siempre fue un programa muy bueno, bastante llamativo y, insisto, ahí seguimos fieles frente al cañón. Que sean muchos programas más y muchos años más de Insomnia a los 40. Un saludo. Sí, este programa va a cumplir 20 años. En un principio esto se hacía como un turno, lo hacía Héctor Contreras. Y después con el tiempo se convirtió en un programa como tal. Y obviamente una de sus aristas más importantes era el tema paranormal. Después de Héctor también obviamente Rafa, estuvo aquí al pie del cañón. Para el que no sepa, Rafa Cifuentes es el director de la emisora. Eh, yo estuve entre el 2001, 2002 hasta el 2004 y ahí me fui. Pero obvio, esto siguió al frente. Chirri también estuvo al mando de este programa. Así que como lo ven, cuando volvió Insomnia Paranormal el año pasado, por eso es que siempre decimos que la última temporada es porque no queremos volvernos a ir, para que quede para siempre. Y eso está en ustedes, que pasen la voz y que les digan a la gente que Insomnia Paranormal de los domingos está con sus historias y que también tendremos muchos especiales, salidas de campo y demás. ¿Qué dicen los oyentes? Hola, los 40, nuevamente yo, Vanessa Piñeros. La verdad, quiero dar las gracias a Francisco. Realmente estoy muy asustada. Al chico este que dijo que le habían contado la misma historia y esto, pues la verdad, mi abuela, pues en esa época ella recogía café, recogía azúcar, decía que en los cañaduzales se asustaban, bueno, en fin. Ella decía que esta historia también la había escuchado muchas veces en diferentes partes y que gracias a eso fue que el bisabuelo de ella, el abuelo, pudo limpiar su nombre porque realmente en Piedecuesta, Santander, él quedó como si él hubiese matado a esta persona, al compadre, y lo hubiese enterrado en el monte porque como nunca apareció realmente. Entonces, o sea, siento alivio porque sé que mi abuelo no lo hizo, ¿sí? O mi tatarabuelo, no sé, no lo hizo, pero sí siento muchos nervios porque no es la primera vez que escucho esta historia y me da miedo ver como que nos repiten las realidades en diferentes partes, como muchas personas viven lo mismo en diferentes partes. La verdad no creo que sea algo, o sea, que se lo han inventado y esto porque no, mi abuela era muy verídica en las cosas que le contaba a uno. Ella era muy, o sea, ella era muy correcta en las cosas que le contaba a uno y por eso a mí me daba risa porque yo le decía, ay, mi abuela, sus tonterías, no, pero yo sabía muy al fondo que era muy cierto porque ella es así, ella era así. Bueno, resulta que el señor Francisco contó de algo que se le apareció al papá viniendo de una gallera. Resulta que mi abuela me decía que al papá de ella, viniendo de tomar de las galleras en Piedecuesta, Santander, deseando mujer, porque los hombres tomados y en pueblos son así, desean mujer ajena o desean mujer teniendo una en casa, se le apareció una chica muy bonita, que un cuerpo espectacular, que la cara hermosa, que mejor dicho divina, o sea, espectacular pues para la época y vestida para la época, que en ese tiempo era muy mostrona, tener una falda pues un poquito arriba de la rodilla, ya era una mujer mostrona. Y decía el abuelo, el papá de ella, decía que sí, que ella iba caminando y que él se fue detrás. Resulta entonces que él se fue detrás de ella y pues deseoso, cuando llegaron como a la moradita, por así decirlo, donde crecían o sea, como cardos y espinas y moras y cosas así, lo llevó hasta allá y él se dio cuenta que ella no caminaba, que ella flotaba, ella no pisaba nada, o sea, ella no tenía pies. Y cuando llegaron allá, o sea, antes de él darse cuenta, cuando él se dio cuenta ya era demasiado tarde porque esta señora le dio una golpiza que lo dejó inconsciente,
le cortó la cara con espinas y todo. A él lo encontraron como a los 3 días, mi bisabuela lo encontró y le decía que por viejo cochino, en fin, y él decía que nunca más volvía a jugar en las galleras. Entonces lo que contó Francisco, se lo creo de verdad, porque mi abuela también me lo contó. Y cuando habla de una figura como de un perro, no sé si a Francisco la mamá le contó que cuando moría alguien iban a buscar al cura del pueblo en Piedecuesta, siempre por lo general se aparecía un perro, como él lo describió así, como un perro y esto, y que no dejaba pasar a las personas a buscar al cura, y en un momento se convertía en una criatura que la gente desconocía completamente y corrían nuevamente a su casa, impidiendo así que la persona recibiera los santos óleos. Entonces, Francisco, de verdad, de corazón, te creo, muchas gracias, porque esto es hacer catarsis. Gracias, Insomnia. Pues muchachos, ha sido una noche maravillosa. Ya aquí comienzan los problemas. Cuando Insomnia termina es cuando realmente comienzan los problemas. Ya es hora de ir al baño, ya es hora de abrir la puerta y pues hombre, siempre hemos dicho que nunca estamos solos. Y cada uno en sus casas mirará si creer o no. Siempre digo que después de que se acabe Insomnia, pues espero que cada uno tenga dulces sueños. Pero yo los voy a dejar con el audio de la señora que está sola en su casa y en el audio suenan unos ronquidos. Curiosamente habla de su abuelo. Su abuelo está fallecido y es él. Buenas noches, los 40. La historia es la siguiente. Hace como 20 años, mi abuelo nos contaba que en la finca escuchaba a los perros aullar. Cuando se escuchaba entre más cerca, era que había alguien o algo. En el techo era ese techo de zinc y había un fruto de naranjo. Cuando cayeron las frutas, no cayeron rodando, como siempre tienen que caer, sino a través. Y tocaron las campanas de la iglesia y los perros aullaron. Bueno, gracias por escucharme. Estoy siempre conectada con los 40 y Insomnia, historias y leyendas. Recuerden, nunca estamos solos. Solo si puede que tenga dulces sueños. Hasta aquí, Insomnia, mitos y leyendas.